Allah, jhâu ètèmbhâng orèng lakè'. Bahkan Kanjeng Nabi, ta' osa è akhèrat, è dhunnya saos, rèng lakè' bân rèng binè' ampon bhândhing tello'. Su'ubatil hamli, wa su'ubatil wiladah, wa su'ubatil radha'ah. Rèng binè' ka'dinto, rèng bi' ngandung bân nyosowè salama 2 taon. Sè lakè' tèdung ngèdhâ, rèng binè' tengnga malem ngèdhing ghârâ-ghârâ ana' ka'dinto nangès. Èngghi napa èngghi? Tengah malam terbangun karena tangisan, anak marè nyoso, eppa' nyoso. Sapa tuh? Hu, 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 hu. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Sirajuddin Zain, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Raden Kyai Haji Misbahul Munir, M.Si., jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Lutfi Bahri, ajunan sè molja Kyai Haji Saiful, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, ajunan sè molja Kyai Haji Taufikur Rahman beserta seluruh jajaran majelis keluarga selaku pemangku Lembaga Pendidikan Babul Huda sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh pini sepuh, secara istimewa pemangku Dhisa Lembung Bârâ', èngghi ka'dinto Bapak Fauzi, beserta seluruh jajaran prabut-prabut dhisaèpon, dan juga hadir di tengah-tengah kita anggota legislatif Kabupaten Sumenep, èngghi ka'dinto Bapak Jupriyadi, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, wali siswa, wali siswi, wali santriwan, wali santriwati, hadirin muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân ojhân ta' ambu sakalè. Ojhân nèka mungkin è pentas saarèyan èro jhâ' ambu tadâ' orèng bisa. Kèng mon Allah sè kasokan, alhamdulillah, naghi nèngkong mangkè sampèyan. Èngghi napa èngghi? Lah, terkadang kaulâ bi' sampèyan mèkkèr, "Ya Allah, kaulâ sè mènta terro ta' ojhâna abit Pangèran nèka èngghi ojhân." Aslina kaulâ bân ajunan ma'lè sadar, manossa ka'dinto bân abhâjâng adu'a, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu." Allahumma, adhu Pangèran, la mani'a, tadâ' sè bisa nyegghâ, lima a'taita, è ka'andi' paparèngnga ajunan. Mon Allah aparèng, napa-napa polè karo kèng salèmbung bârâ', sa Madhurâ nyegghâ. Mon Allah kasokan, ta' bisa no. Ojhân nèka parkara sakonè', kan? Tapè mon la kadhung Allah aparèng, kaulâ bân sampèyan, pagghun kopo ta' bisa. Èngghi napa èngghi? Èsarang, duwâ sareng, Bu. Bânnè kèng ta' mandhi la karena kasokanna, Ghustè. Mangkana bhâkalan Kè Abdullah Sakhon toman èpèntaè lambâ', "Kèyaè, ghulâ andi' acara, Kèyaè. Nyorè sarangngaghi, trèna ta' ojhâna acara ghulâ." Èjâwâb bi' Kè Abdullah. Kè Abdullah nèka cicit Syekhona Kholil. "Ghâmpang, Cong, mon terro ta' ojhâna, Cong. Acara jâ' mon terro ta' ojhâna, duwâ' rèya kalako ta' kèra ojhân." "Anapa, Kèyaè?" "Sè partama, kakè maca ayat kursi ennem kalè." "Ah, èngghi, Kèyaè, polè." "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna lèmor." La ta' kèra ojhân, jâ' mon sabâ' kanan bârâ' terros. Nèka Kè Abdullah Sakhon. Lah, embana, emba jhujhuna Kè Abdullah Sakhon nèka sè anyama Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, karena tingkatna laèn, termasuk waliyun min auliyaillah, nèka cè' ghâmpang, sèttong bâkto Bupati Bangkalan abâdâ'âghina acara. Polana bâktona dâ' nambârâ', acabis ka Syekhona Khalil. "Syekhona Khalil, dân ghulâ terro abâdâ'âghina acara tello arè tello malem. Dân ghulâ terro nyo'ona. Nyo'onaghi ka Allah, mandhâr ta' ojhâna tello arè tello malem." Nèka secara akal ta' mungkin, karena bâktona nambârâ' musim ojhân. Mènta terro ta' ojhâna tello arè tello malem. Syekhona Khalil Waliyullah ta' ngala' kertas, Bu. Ngala' kertas, ètolès kertas nèka, Pak. Èpoler-èpoler, ta' èbâghi. Ya, sabâ' è attas labângnga. Kasokanna Allah ta' kèra ojhân. Èsabâ' sè kertas è attas labângnga. Napa-napa polè ojhân. Ondhem bhâi bhunten. Tello arè tello malem nèka koèra' sènat luar biasa. Acara lastarè. Sè bupati nèka ghu ta' penasaran. Apa tolèsanna sè ètolès bi' Syekhona Khalil? Mè' tèngghu ojhân tello arè tello malem nèka ambu. Napa-napa polè ojhân sampè' ondhem nèka tadâ'. Èkala' sè kertas nèka pas èbâca. Ketika èbâca, ghu ta' bâcana sanèka, "Pala'an Bupati Rajâ." Sè nolès Said, ghellâ' pettong bân dengan ini, kok, Bu. Arè kok kèra carèta dengan. Tapè sè nolès Syekhona Khalil. Wedi pa sampèyan ghu la tolès. Bânnè karo rajâ, bânnè cè' rajâna, wah. Mon ta' buwâs. Pramèla ka'dinto, kalabân ojhân saten-bhunten kaulâ bân sampèyan sadar, kaulâ bân sampèyan manossa andi' sèpat apes. Ngghi? Makè mènta'a dâ' remma, makè ngarebbhâ dâ' remma, kèng mon ta' èkasokanè Allah ta' kèra bisa. Mangkana Allah adhâbu sanèka, "Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Bâdâ lèma' parkara, Bapak Ibu hadirin, sè lèma' ka'dinto manossa nèka makè usaha adâ' remma, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi. Sè partama, ilmu sa'ah, èsandhingnga Ghustè Allah arè kiyam. È Madhurâ nèka kiyamat tello kalè kèng buru ngetthok. Taon 2012 lambâ' sampè' bâdâ laguna bhâreng. Èngghi napa èngghi? Taon 2012, rammè kota-kota, è kampong bân dhisa, kiyamat la para' orèng sossa. Lambâ' 2012, ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk, kèra pèkkèran, ongghu bâdâ lagu nèka, tako' kiyamat. Sè èkapèkkèr bânnè sossa masalah kiyamat, ghulâ polana ghi' ta' abinè. 2012 kiyamat gagal, pindah Ramadan bâri'. Ngghi, tangghâl 15 Ramadan, teppa' malem Jum'at, bhâkal bâdâ lèndhu. È kanto bâdâ pangomoman kèya. Bâdâ bâgi sè adâ'ân tellor sè èpatadâ sè èkella rowa. Jhâ' makè bhâkal bâdâ ngala tellor kabbhi. Jhâ' ghulâ ollè ma' èjâgâ ghulâ. Binè'-binè', jâgâ, Ka', jâgâ. Apa, Lè'? Tellorra massa'. Tellor apa? Ètelpon è Banjar. Mon terro salamet ta' èsoro ngala tellor, pon ghi' ta' sobbhu èko. Èkella'aghi lèma' ghulâ malè ta' tè-matè ngara binè'-binè'. Alhamdulillah, ollè barokana kiyamat, jhâ' ghulâ. Jhâ' ta' kiyamat, ta' èkella'aghi tellor ghi' sobbhu. Malem Jum'at, pas bâdâ pangomoman. Malem Jum'at, tanggal 15 Ramadan, akan terjadi dukhon. Ada yang menyatakan akan terjadi gempa, bhâkal bâdâ'â lèndhu. Sampè' è sekitar compo' ghulâ nèka, polana koca' bâdâ'â lèndhu. Nèka ta' bângal tèdung è dâlem roma, tako' bi' lèndhu tèdung è lowar. Ghulâ jhâ' rèng malem Jum'at, neng è dâlem, alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' ghi' lagghu. Apa jhâ' malem Jum'at, Bu? Artèna bânnè kèng ta' parcajâ kiamat, ghulâ kiamat nèka kasokanna Ghustè Allah. Mangkana Allah adhâbu, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha." Mon bâdâ orèng atanya kiamat, jâwâb, kiamat nèka èlmona bâdâ è sandhingnga Ghustè. Manossa ta' kèra tao mas'ala kiamat. Sè partama. Sè nomer duwâ', "Wa yunazzilul ghaits." Allah sè onèng tentang mas'ala sè berkaitan kalabân ojhân. Tadâ' manossa nèka ta' kèra onèng, Ka'. Ojhân ta' ojhân. Manossa tadâ', ta'. Nah, mangkèn nèka. Jangankan bâri' tèra' mangkèn nyangghu tèra'a. Ojhân saarè. Dhâddhi manossa nèka ta' bisa urusan ojhân. Pasra dâ' ka Allah. Kaulâ bân ajunan ka'dinto narèma takdir, paikhlas, paridho, sè jelas. Ojhân mangkèn ka'dinto lebbi bhâghus. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Polana ta' cocok bân napso, seakan-akan ojhân nèka ta' saè. Padahal, ponapa sè ètantowaghi Allah ka'dinto pastè lebbi bhâghus, ka'dinto pastè lebbi saè, mongghu Allah. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah sè onèng, sampèyan ta'. Mangkana jhâ' nèng. Allahumma sholli ala Muhammad. "Wa ya'lamu ma fil arham." Allah sè onèng èssèna kandungan. Bânnya' orèng terro ana' lakè' kalowar binè', bânnya' terro binè' kalowar lakè'. Èngghi. Bânnya' terro konèng ombâr potthon. Bânnya' ta' bânnya'? Mè' bisa saka'dinto. Kasokanna Allah, ana' nèka kasokanna Allah. Bâdâ sè menurut Allah lebbi bhâghus andi' ana' bânnya'. Pon taon rembi'. Makè èsuntik maso' KB ta' èdhep. Iyâ, jârèya kan ghi' lagghu maso' KB, sè marè maso' KB. Iyâ, pagghun kembhâr, lha kasokanna Allah. Mon ca'na Allah lebbi bhâghus bânnya' pottra, èpabânnya' bi' Allah. Bâdâ sè lebbi bhâghus ca'èpon Allah ta' andi'. Iyâ, makè asarat ta' andi'. Lakar ca'èpon Allah lebbi bhâghus ta' andi'. Dhâddhi lakar bhâghusân ta' andi'. Kèng coma tor kadhâng polana ta' sesuai bân napso, seakan-akan mè' ta' andi', iyâ, coma aghâbây bân malem. Bânnè urusan aghâbây ta' aghâbây, nèka urusan kasokanna Allah. Sè terjadi pastè langkong bhâghus menurut ajunanèpon Allah Subhanahu. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manossa tadâ' onèng napa sè bisa èkalako lagghu. "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa tadâ' onèng bilâ bân è ka'dimma kaulâ bân ajunan bhâkal adhingghâl dhunnya. Bâdâ sè onèng sampèyan sè matè bilâ, Bu? Adâ'. Bâdâ sè onèng sabâbbhâ matèna kaulâ bân sampèyan napa? Tadâ' onèng. Bânnya' orèng nèka sakè' sara bi' kalowarghâna, akhèrra pasra, sè pentèng ngèbâ Islam bân iman, ta' pa-apa, tang emba makè dâpa' omor. Enga' ka sakè'èng nyèksa. Ta' lemma, dibâgi tènèng matèna. Bâdâ napa tadâ'? Iyâ bâdâ orèng bârâs-bârâs, entar ka pasar ghi' lagghu. Ka pasar ghi' lagghuna asaka, rè'-narè' èngarè', lemma-lemma matè. Ètandhâ bi' tatangghâna, "Sakè' apa kaka', Bu, mè' matè, Bu? Jhâ' ta' èkèdhing kabhâr sakè'." "Enjâ', Lè', kakang ta' sakè', Lè'. Jhâ' rèng malem bâgi odi', Lè'." Hahaha, dârem, Bu. Iyâ kan sè matè ghellâ' ghi' lagghu, Bu. Dhâddhi sè malem kan ghi' odi'. Yâ manossa nèka ta' onèng. Matè, ojhân, ana', kiamat, kasokanna Ghustè. Sè jelas, mangkèn ka'dinto hikmana rajâ. Gara-gara ojhân, alhamdulillah, sè la kadhung dâpa' ta' bisa molè. Dhâddhi bâgi acara ta' dimmarè, sè la kadhung dâpa' ta' bisa. Ajunan bâdâ sè berangkat tempona ojhân. Ojhân molaè dhi bungkona ghi' nabrak berangkat. Berarti ghânjhârânna sampèyan ka'dinto dua kali lipat ètèmbhâng orèng sè berangkat terang-terang. Apa napa? Karena al-ujrah bi qadril musyaqqah. Ghânjhârân ka'dinto tergantung malarat, dâ. Sajân bânnya' malarat, sajân bânnya' ghânjhârân. Dhâddhi mangkèn nèka pastè lebbi bhâghus ojhân nèka. Mè' saka'dinto, sè la bâdâ è tempat molèya ta' bisa. Èngghi. Sè ghi' bâdâ è romana makè ojhân mangkat ghânjhârânna rajâ. Arapa sabâb? Karena sampèyan ka'dinto lebbi rajâ mosakko. Mon malarat sajân bânnya', ghânjhârânna sajân bânnya'. Mangkana embu' bân bapa' ka'dinto Ka'dinto ghânjhârânna rajâ'ân embu'. Arapa? Malaradhân mengandung, melahirkan, ngandung polè, embi' polè, ta' rè-marè sampè' matè, ta'. Èngghi napa èngghi? Mon bapa'na roko'-roko'an dâ' iyâ. Sè binè' è dâlem, tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Terus, Nak, terus. Sekejap lagi, terus, terus. Makè la rèng lakè' sossa kèya, bhuktèna rèng lakè' makè sossa roko' ghi' andi' pa' bungkos. Mangkana ghânjhârânna rèng towa lakè' bân rèng towa binè' rajâ'ân orèng towa, sampè' rèng towa binè' ka'dinto tello kalè lipat ganda ètèmbhâng rèng towa lakè'. Ketika bâdâ sahabat marèksanè dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ila man abar?" Dâ' ka pasèra ghulâ kodhu bhâghus? Qala, "Ummak." Bi' Kanjeng Nabi èjâwâb, "Embu'mu kakè." Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Mon ka embu' ghulâ marè bhâghus, ka pasèra ghulâ kodhu bhâghus? Qala, "Ummak." Ka embu'mu kakè polè. Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Mon ka embu' ghulâ ampon bhâghus tello kalè, dâ' pasèra ghulâ kodhu bhâghus? Qala, "Ummak." Embu'mu polè, sampè' tello kalè. Embu', embu', embu'. Baru sè nomer empa'. Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Mon ka embu' ghulâ marè bhâghus èbâli'i tello kalè, ka pasèra ghulâ kodhu bhâghus? Qala, "Abak." Baru bapa' sè nomer empa'. Dhâddhi, embu', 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 baru bapa'. Embu'mu tello', bapa'na sèttong. Sapa bilâ? Maksodda embu' tello' bapa'na sèttong nèka bânnè rowa binè tello'. Bhâghussa ka rèng towa binè' kodhu lebbi bânnya' ètèmbhâng dâ' ka orèng towa lakè'. Arapa? Rèng binè' su'ubatil hamli, malarat ta' ngandung, malarat ta' malarat? Nyèksa napa ta' nyèksa? Berrâ' napa ta' berrâ'? Rembi' sakè' napa ta' sakè'? Jerreh napa bhunten? Sakè' napa bhunten? Sakè'. Berrâ' napa ta' berrâ'? Berrâ'. Jerreh napa bhunten? Hihi. Ontong lo' jerreh lagi, Bu. Mon pas jerreh jhâ' lo' ngadâ' lèmbung bârâ' adâ' omma. Gara-gara rèng binè' ta' jerreh. Adhu, mon ghi' rènding. Billahi ta' rènding kèya, kok. Mon ghi' rènding, ollè 4 bulân pas nyelekè' ka sè lakè. Koca'na ta' rènding kakè. Pola kèng pola endâ' adâ' sè sakè' dhi' bâri'. Kaè, kok. Adhu, ontong ta' jerreh, mon pas jerreh adâ' omma è dhunnya nèka. Tapè tèghâl sampèyan sakalèyan rembi' nèka, Bu, dhusana ghemmet. Dhusana tadâ' sakalè. Ketika rèng binè' nèka lahir, kayaumin waladatha ummuha, sakalèyan orèng binè' rembi', dhusana sampèyan kor pas tadâ' sakalè, Bu. Rèng lakè' ta' bisa, Bu. Nakin haji umroh mon terro bersiah. Sampèyan ta' osa ka Mekkah, ghân rembi' sakalèyan, kayaumin waladatha ummuha. Ana'na adâ' dhusana, embu'na sè rembi' kor pas dhusana adâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè kor pas kabbhi. Dhusana, Bu. Mon bân taon, ya ta' emang kèng, Bu. Mon lambâ' bân taon rèng rembi'. Arapa mèkkè rembi' bân taon, sè pentèng ana'na sehat, embu'na salamet, lahirra ghâmpang, ta' ènggi, Bu? Ta' rèng mangkèn bâdâ KB, bâdâ dokter, lambâ' adâ' dokter, adâ' KB, bân taon ngandung, bân taon rembi'. Kaulâ è compo' nèka malang ghi' tapangghi bân orèng andi' ana' 24. Orèng andi' bâdâ mangkèn 24 ana', Bu. Rembi' 24 kalè. Kaulâ mèkkèr, mon sampè' 24 ta' osa ajheng, abâto' bân anto' ana'. Ya, ghâjâ' 24 kalè la, Bu. Dhâddhi, tèghâl, sampèyan nèka dhâddhi rèng binè' bi' Allah. Mè' dhâddhi rèng binè' sampèyan. Jhâ' sakèng sampèyan nèka bisa mènta, "Ya Allah, padhâddhiyâghi rèng lakè' kaulâ mangandungnga bhâi, Pangèran, jhâ' ta' osa ngandung." Kan sanèka jhâ' bisa, ta' ènggi. Tapè justru è akhèrat Allah budiyân, orèng lakè' jhâ' sakèng bisa odi' polè, rèng lakè' nèka mènta abâli ka dhunnya terro dhâddhiyâ rèng binè'. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârânna dhâddhi orèng binè', polana orèng binè' ka'dinto bi' Allah èparajâ mosakko, èparajâ sakè', èparajâ paya, tapè ghânjhârânna mongghu Allah jhâu ètèmbhâng orèng lakè'. Bahkan Kanjeng Nabi, ta' osa è akhèrat, è dhunnya saos, rèng lakè' bân rèng binè' ampon bhândhing tello', su'ubatil hamli, wa su'ubatil wiladah, wa su'ubatil radha'ah. Rèng binè' ka'dinto, rembi', ngandung, bân nyosowè salama 2 taon. Sè lakè' tèdung ngèddhâ, rèng binè' tengnga malem ngèdhing gara-gara ana' ka'dinto nangès. Ènggi napa ènggi? Tengah malam terbangun karena tangisan, anak marè nyoso eppa' nyoso. Sapa tuh, hu, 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 hu. Dhâddhi, pala rajâ'ân musaqqah, rajâ'ân ghânjhâ-, dhâddhi mangkèn ojhân, sadhâjâ ghânjhârânna sampèyan lebbi rajâ ètèmbhâng sè ta' ojhân. Berhubung ghânjhârân nèka ta' paddhâng kaulâ bân sampèyan, è atè manglo, è atè sengka. Coba mon ojhân nèka pas bherri' pèssè, sèra sè nyebbhu pangajiân pas teppa' ka ojhân, èbherri' pèssè 500. Mon pangajiân ta' ojhân, èbherri' pèssè 100. Insyaallah mènta dherres sampèyan. Weh. Kèng polana ghânjhârân ta' paddhâng, ya Allah, pas ojhân, Pangèran. Mè' la karè terro kabbhi èpamapan, ternyata aèng mèssèna. Mè' la karè ngèbâ kalambhi, ta' èangghuy muslimat dan bâri' èangghuy mangkèn, nèka coma tanto apèk-kèpèk bâcana. Tinggal pasabbhâr, ta' ènggi, Bu? Sè mangkat ghellâ' mè' la karè èokèr anes, pokok tellak ghâgghâ èlang ponco', oh. Ètajemmè polè èbherri' oli. Èpasang, èpaghenteng, kèng ojhân bahagia, bahagia. Pan molè kaè ap-sa'ap kasiyangan. Mè' la karè èpakandel lipèna sampèyan. Bu ghellâ' ngoca' karè ta' akèkep, tako' lipèna, tako' ngalto. Lèbât dimma, Bu? Lèbât dulu. Dâri sapa, Bu? Dâri sè koko, ya, Pak. Èteppanè ojhân, adâ' aghili ka bâbâ kabbhi. Tinggal pasabbhâr karna sadhâjâ ka'dinto dhâddhi ghânjhârân, sadhâjâ ka'dinto ta' sia-sia dâ' ka ajunan. Ketika musaqqah lebbi rajâ, maka ghânjhârân lebbi rajâ. Karna al-ujrah bi qadril musaqqah, ghânjhârân tergantung rajâna usahana sampèyan. Insyaallah, sè hadir pangajiân mangkèn ta' padâ ghânjhârânna bân sè hadir pangajiân ketika ta' ojhân, mandhâr ètarèma'a. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkèn kaulâ bân sampèyan mungkin andi' parasaan kasta, ta' nyaman, tapè ta' èpangghi, mè' pola nèka sè dhâddhi jhâlân kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ. Sè laèn ta' ètarèma, mè' pola mangkèn dhâddhi jhâlân kaulâ bân sampèyan salamet. Mungkin kaulâ bân sampèyan kodhu èsèksa è naraka gara-gara mangkèn sabbhâr ka Allah ta' manglo, ètarèma kalabân lega dâdâ. Ka'dinto takdir paparèngnga Allah sè langkong saè. Lega atè, mè' pola nèka dhâddhi jhâlân salamet kaulâ ajunan dhâri narakana Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, Bapak Ibu hadirin, sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkèn, torè abahas masalah pendidikan. Sakonè' saos, kaulâ ngartè sampèyan sè nèngkong nèka lesso. Sampèyan cellep, nah. Sampè' maghrib bisa toju' sampèyan? Siap lagi sampè' maghrib? Oh, nèka abuliyan sampè' maghrib, kaulâ molè, iyâ, iyâ. Padahal dia asembiyang, iyâ. Nah, jadi kau, Cen, Bu, mon rasane bagus, saja banyak sih, kan. Ini kan sama karena Gusti. Hampir Allah di jalan-jalan keselamatan. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Aponapa pottra ka'dinto mè' kodhu èsabâ' dâ' ka madrasah? Aponapa pottra ka'dinto mè' kodhu èsabâ' dâ' ka pendidikan sè ngajhâri èlmona Allah? Pottra ka'dinto bânnè coma kasennengngan dhunnya, tapè pottra ka'dinto kasennengngan sampè' dâ' akhèrattèpon Allah Subhanahu. Mon kadhung takalèro, Bapak Ibu hadirin, pottra ka'dinto mon sampè' ta' èsabâ' dâ' ka pendidikan madrasah, mon pottra ta' èpakennal dâ' ka Allah, è akhèrat, sè mamaso' naraka kaulâ bân sampèyan nèka bânnè amal kaulâ bân sampèyan. Na' poto nyongka'aghi rèng towa dâ' ka narakana Allah Subhanahu. Mangkana Allah acarèta dâlem Al-Qur'an, "Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin." Al-akhilla, orèng-orèng è dhunnya sè patang lebur, orèng-orèng è dhunnya sè patang senneng, orèng-orèng è dhunnya sè patang èsto, è akhèrat justru patang amoso, patang nyongka'aghi ka naraka. Bâdâ carètana è naraka nèka, rèng towa maso' naraka, mè' maso' naraka gara-gara bi' ana' èjhungka'aghi ka naraka. Mangkèn ana' kaulâ bân sampèyan tako', mangkèn pottra ka sampèyan ka'dinto nèser, mangkèn pottrana ka sampèyan ka'dinto lebur. Tapè è akhèrat Allah sè adhâbu, "Mon ta' andi' èlmo syariat, mon ta' tako' dâ' ka Allah, pottra nèka bhâkal dhâddhi mosona orèng towa." Artèna, mangkèn ana' sè dhâddhi bur-leburna kaulâ bân sampèyan, è akhèrat bhâkal dhâddhi mosona kaulâ ajunan. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma. Oh, ya, kajân terus ta' èkèdhing kaulâ, èkèdhing. Iyâ, makè ta' èkèdhing la ongghu lè kasmarè, Bu, ya.